nanti. Kalau kita di sini. Yung off-button, Oke. Off-button na ini. Oke. 2 tray saja. Dulu 4 tray. Tapi ini 2 tray saja. So yang bawah tuh kamu boleh Stop apa-apa lah. stop apa-apa saja lah. Oke. Oke. So biasa kamu punya dokumen, kamu simpan di atas saja. Oke. Kalau ada dokumen apa mau kamu nanti dia keluar paper lah. Ada muka tadi gitu. Ada yang begitu. So next Kalau yang ke itu warna. warna nanti dulu. Oke. Jam sini Pak Jam sini Pak Jam. Yang Sudah dekat ya? Sini Pak. teban belakang. Ah. Kamu selalu teban belakang juga? Ada juga. Oke. Biasa lah ini dua keping kertas kamu mau dari teban belakang. Sama juga taruh kamu punya dokumen di sini. Lepas itu pergi sini. Duplex ataupun combine. Oh, macam yang touch lama screen. juga, sama juga. Tapi dia touch ya screen. Iya. Oke. Duplex ataupun combine. Lepas itu pilih ini. Ya. One side to two side. Sini ada dia punya contoh lah, ada gambar Iya, contoh dia. iya. Dua keping, 1-2 maksudnya 2 keping lah. Yang ini 1-2 atas bawah maksudnya teban belakang lah. Iya. So ya oke saja. Kalau kau nampak signal dia ada belakang ada 1E maksudnya teban belakang. Belakang pun ada tulisan lah. Oke. Terus biar ada scroll nanti dia print lah.